Datoy tay may katlo nga aldaw, may katlo nga rabii nga pinangselebrar tayo datoy kangayadan year 10 2024 nga pinagpiesta tayo. Maragsakan nak ang makakita ken makadwa dagiti padak nga agtutubo ang mangidadaulo ti Ilocos Norte. Iti naglabas sa panawen, pudnuan na ipakita tayo ti kinalaing ken kinagaget tayo at tumulong iti pagilyan. Saludaran kayo amin na po nga SK officials nga nag-effort nga mabuo dito nga programa at dito nga rabi ket para kada kayo nga agtutubo tad amok ket adda pagsasao nga da kayo nga agtutubo ket da kayo ininamnama iti basakbayan na po. Ket namnamaen nyo, ada kami ti sangguniang kabataan ken gobyerno probinsyal, ket agtultuloy ang mangidanon, iti suporta kadagiti programa yo ang mangitag-ay ti pagsayaatan, dagiti agtutubo ti pagugpod. Palahian Kaunayan! Poblacion and Ligaya! Agasi at Tapis. Poblacion 1 and Tarab. Saud at Caparis Busan. Batuang and Sabigi. Bansan at Pasales. Subok at Purayo.